Smith ki do junang athi banke ele tum fan ele tum ke claim ke dam करके टीम कर पे लोन कचरी अतुन के claim के दम पेनानन nakam ke dun son se theklang ro se aprang si nele la media channel aporte injure tum fan do be pan apora teng pen na pele ko chorolo la pen ke thot nilong claim pe leaders pen ke workers sam nilong nilitum ethic army mena porate pen nakachetong dum thekot adu oi panda chorolo lasi non nilitum ku alangli aprang ke tum inglong kiri ahabar along alangli advisor ba alangli kembo lo lasi alangli pen tenis tame nalitum kana kachini alang endo lasi ku alangli marjuda prote alangli ku alangli ta ini samut aku alangli ta pine kanjai pakartung dan aku alangli inti samuta kita menang kita malam kecok cerong tame alangli kachini tang tunggu lasi ku alangli ta nali pas pen Dulu Fransi tum kaca ponate dia akorte tum samye tum kaca ponate ngaran turan tum malong panglung thai ko Fransi akero ki tokan lo lapen ini ne lagi kuliah lama ke lo ni kedam tangan ke ये पेशेंसिया लो लोग की आकुति लो के पाया लो बांधुली सा ni lo ni dia na ke हम से नॉने लिखी पुर हम kan जो kita tan ni tuma sa siem non lemom tin kadeng lo tu kedeng ko na bang ko tu alam ni tum lo ji ko do tu ko kita tan lo na ke tangka paisa penang sa lo pen el ko kon ko rong akam ke nam dia bang ke efficiency phansi account piram rong efficiency phansi pahai rong lasi da lum bajong an kan lo mi tu lo ki hawa lo an ke bijo asai kuling long klido lapen orang khara sai na long kresia apias do ikosi karbi tum ha heda lo prote ala hetul kita tangala make ini peke kita nachi pau bulo sa tim karbi ang long pesi kam na iklan na chira bi mas na itu lo ko tangka paisa erpo iklan na dia baki efficiency account iklan bidang long nalo prote konasi itu ma asa mat de ma tun konasi ka hay ona masalah kita sini di pulau masih non kibang gilang sita lapusol pakai klaim kita lagi non ile tu itu masalah kapan panjo orangnya nanti jawab pelate non itu kita na lidar sang tabe chini lo lapen kita bilang egulonga lo posi itu pancing wa lo alangnya nang jawab lo kita tang ason kali dara nona bagi itu tim karya yang long lapen itu masalah along program kibi tani itu chini dulu so kacau dengan dia pale itu cepat benang cibai polisi non alami nang japosi itu kacau mana asal dokter sudah menghan alami long itu cibai cingsai dalam polisi misal pen kita tani hari kerja alami itu menang deng polo nanti itu menang pasang polo nang resip polo ini pergi nilai tunke alami long polisi kaunten pale pun sini tunke alami long cerita tu masih kado kado lidar asabe lapu inglong kia long ahabar dat 5 kilo pen orang kertok lidar anta dulu naten lapu 5 kilo pen langgayak tok apuling dem along lidar manta nang mulai lo naten dile tumke laan kita tang ke klemason kalidara ini tena bangke itu masa nang thal nang kibo malam dengra itu macam dengra nang itu siget pen sini kita tanggalok sampai itu jika orang lo sana kasih non kita ngilong as sampai itu malang ngilong segitu tipu kusning kita lo tapi non kita nghi along an sampai itu mah karbiang long tim karbiang long lapen itu nanti mengamai asal doktor bilang menghans kami alang di samun siang ko kita tang alidar aku klaim ke posisi betul along high level makute lahir lah non kita ngilong as sampai amen efisiensi amen pen ini pen kini tunda nang ci problem ko sa ko akame keman kapre no tempo mesti lasi lason abang gali dara non ki bangi bangke nile tum hoy pen kumasi ke mesen akame kenji ma
masih kecok le makam ke mandir tu cinia non ke bang ke alam itu kita me han ka tuning di bang ke non ke bang ke long ala bang ke biasa sia mempen cilian namji ba resmi to namji ba cipau namji kusame dile tu hoi jasi alam itu dai kon nangi kusini itu masa nanda le tuning di kon ke hello nasini le nam ka ni ta pati go hello non ki bang ke long asame na ditum na non ke do on ke अब कड़े बंगे लगे मेंबर को दे अनुदिन अभ्यास दिन अरों दिन पेन निदार साइडे लो से निरट मसा नकेते ngate si nitu bini pen ke alami aphan non ki bang ki mo asa ke pahai mas nitu kam plan pe ko se nitu chise do mas ni le la se ni ram the into de ko alo jadi tum bini apor ke mi lata itu res klaba sa he malong kachito abang hutin apor te injil pen media hoi pen nanda tum ekejapon sara Stefan Pangcho ke hai alang li tum apang ekerapen la pri tum kerap itu pen ning isi pen tum ladak pini DJP long RDC CM sar ada benglo autonomous council chief executive member sara tum hanang teng pon lelo masyoni no senang teng pon pen tum phan kerap non ki prange bangi lan so se tum alang li long ka cerap tum thegi aphan la pen alang li long ka cerap tum pen tum hawara long putha ili tum non la bangso putha ili tum ni min ki pudang tum bangke la mi juma hawa ili tum akelong li government pen nang pia asai kam kha anta ili tum kelong pon adha ke long pon lo hemso mo kha la pin long pon lo la pen non rapjin pen ili tum la rong long ki klem ya bangke la lang li pen le japong rang lo nang pitun lo pudang de tim kar biang long la pen ili tum la rong atu kawi la mi juma habar arara phanalang li kacing hong pen nang rapo pusining chelo la pen non nili min ki pukang tum bang la lo nili tumanat la bangso la rong along ki duk det ki boide da tum sike hong hala dang nili tum kasik sa topik la pen la nili tum phan la prapjin pen nili tum la ring bell la pen la rong long ki mi la lang la wara mukha la pen la non prapjin pen la pu hojai a border pen la karjeng lo hoi long la lahai kurja muslim tum pen ke bang pen daga long ason long li la pen cheng lok la pen la adutin atmo phan la ki pai ka ki pa cho bai lahai pen ki klem kon putha hakta som thek kon long la si non la li tum tang so akisung pen na le tum lam so se na kerap ya phansi na rapo ku sin ding che thelo la pen non ki bang ila amer la po ni sabuta ni je lo ke bang ilang bang ke la polling station long li apuna li tum habara na do setani li tum hala EPSLC apana apana bang so li tum ki claim over bang ke EPSLC si bahai pon bong lo la penon alang li li tum la bang so CM sara pan li tum kachuning li maten li tum ki jong pon kang tum bang la lo alang li ke dorong cipupe la penalang li ke claim ra pen nang dam ra pen nang tu selang li kaita ninge wa la si lam so se ni tumalong la kisung ke boya putha ka puna towar pen chenglok li tum non towar non na pi bong lo pen ke rapjin pen la non li tum la patala putha la lang li ku som si don en nang claim ki ponji mala pen panang deng do ma ku si ni tum la bang so putha si la memorandum ta ni tum pi lo la si la so putha komentu si la so player na piji ma walang si si ni ta pin la press media atheng lo la pen da kar piang lo arat ke doan ta da tim kar piang lo ta tum han tan ni la bang so la putha player na pi ku si ni lam kita lam si to ni ko press club sai hello nitum la alali stakan thau pen akuda nilitum ke dam tang hoi pen nilitum la 15 earning nilitum ala das tame alangli si em dr tumiram ha alangli ke japon la bangso along nilitum alangli phan churu reta joge pasi alangli phan da churu nai ge lalo nilitum phan la akimia ban kita abe pintel alangli na kiden kontek ko selang phan churu lo la person non kirangi an sitame alangli Japon orang pen biji sore pen cenglok kaduk kami alang di nak cerap nong itu tuh kukus nili tuh kaduk kami tak ning thelo na pen si nili tuh non kirang ya por sisteme
non kirangina apor hus tame alangli ansu sena cerap nang citodun pen nilitung la non akimi aban nilitung cipu pepin dan nilitung hala nilitung jitu akimi aban tu cipu pepin ya pansi nilitung non kami kemo la sialang nilitung tame la abanim atum presiden secretary lahai kedo tumas tame nilitung cingpi cingwai bono la pen hala tum pen tame nilitung kaita alang itu menta welcome la pelakon nilitum hanta bang welcome aprang hanta sisteme non kita sisteme nilitum antu se bidi sore la puje pacoy pen kamera petro la pen se hala hai abarim akimi nilitum cipu pepin nasi my meeting punon kado kabe punon nilitum angdi si ning ciplak lepin jati dhorom khai cipu pepin pen nilitum kamera petro si nilitum non abang se methang nilitum la non pin kedoan nilitum jungjung pukalilon nilitum lalon rat karbeng long ahwar matela lumbayong along asisi hoy along per an tamil nilitum angri si nilitum ningaklong pen nilitum tamkem por si nilitum piniani lata resmi sa data tamil nilitum ninge kono la pen nilitum la so kama pen belu deko la sinili lam khedang pen la parsi untom pardon te kaninje alam the nili evidence tame pakla itung lasi people sih itu press meet gitu nampok mal bangke itu rada kan kapacini kang tumbang lah lo je APHLC tumke MT development lasi nili puji bangke APHLC atum hala rong lomba noh lagi do atum tame alang tumbang ke jasmet ke rong along ke than tap ki mun tap bangke abidyat nangji ate hala tanang ko pekola hemsu tanang ko towa tanang ko mi tanang ko te jong sinangli tum kham khiware ke than parlin polte hala tum ke long nangji ta sarkar pen bangke long le det polasi nili chuning rizi ke APHLC atum khan bangke nangli tum hemprek hangoi longri longpat alam nang tum claim oi sita me a beneficiary bangke palong na lasi nangli tum jong si parlin parlo khan polte hala tum ke long nangji tum ta long le det po athema alang ni tum ta nangli tum ke khan ka parlin kachu bayason si nangli tum long nang proipo lalo lasi anti development kopi personally pu ason tinta ke khamke non langoi interaction program do bomlo 26 constancy karbiang longlo laso long il tum kaching honnai CM sir koson si alam ni kijalin kaching room kaching tool alam kache thanjia pansi aron tin mane ahomosti tinta damno penke rada tumta technology on the spot along si CM sir ke land department pen chepon ruk si on the spot lo towar minister me hodang si complain that itisi ne tum tenangan theglong lo te la swang ke nali tum APHLC tum pisi khamke lasineli hala ronga so aki duk aki sunga tum phaneli nang khang tu na ke thang kang tum bang ke la lo nali tum arju thabri nangli tum ke dam tang ke o hanse heba tum ke long o teron hem ke long tum phane nang khan pe airun na doi ta nang khan pe e hala pe joppa ta nang khan pe e la ta nang khan ko people nang khan the te ji nangli tum hala ke rap pen ke nang ki pija tum phane sorsa ro pen ke nang tum inton ro ko te koson si nangli tum phana rabi lasi nangli tum pusat kisah asal ning kang tang bange avidyat si nangli tum ning chirui pen si government lo ke long ya sonan bange so deng tum na pen ke alang li el tum siam sarta ta penang tum kaching mane kaching rumi panje chisi gonglo lasi ne tum tangka ma ha bangke ne tum Allah nan bitek the athema ne tum ta Allah tim karbiang long concept ne tum long le athema kopi polo ne tum kedam tang APHLC long ta ne tum la ke claim tum an tame tangka phane claim li khai long ri long pa ta si eme thang ni je long hom je jor jor bengke ason ka plek ma si ye tum APHLC phan pang tang lo ahok pet claim lasi pini ne le ki pukang tum bangke aja tum pulo lana tangka nang pi alak nang pi lana asuli nang pi te netum nang tum popu netum nang pi te kopi polo pote netum akam ke claim ke tangka phan ni te kopi lo pote netum ke dam tang memorandum pilo CM sar phan da netum mas joining ho director pop lasi netum ke pi ke mizung area pen ta pinang ando mobile network ave pen ke towar kave pen ke weekly market sita kenangji lason taksi rongkera dovan penke lason taksi kopilo puyo me street light penke lason taksi itu borlang per langsoliet 8 kilo rongkimi penke chanmari ala
kopilo chanmeri la lang mili pen hala char sa hem kedam to wa 2 kilometer ba 3 kilometer do dabunde son tha thak si manja pen ke chichar lang so 6 mile son tha thak si 6 mile ba ke nang so lo alang tum school ta be purong pilon la coffee pot pen pu aglo kilo la si penangan a development kinang so rong along la sine tum bang tangka bang ke bang apor do te longpo sita men tum han pu longhong adoran ta ve ka ho aja tum bang ke ekdom poisa bulo sita men tum nang khanda lo rada phan ke pina dik tum ke wa sita men tangka tu ke nang li suri poke eklat chu de po igdet po sita men tum rong aphan jong si matha pote hala development ke long ya phansi nang tum khado ve ta cherap chitu nai ko phansi neli nang chuni re lo rada phan ta pen ke non sia bang ke neli pudam bang tum bang ke jiai ka thar sara phan pen nangana leader tum kachel ne pen ke alang li phan ke penangan ka pasung do kuma tum lo bolte alang li tum leader kachikrom ba epechal si jiai sar ke chini lo alang li tum along ke klema tum penangan kachil ne ba ka pasung lo siksak prik lo uchini sita me alang li ke khala hai tum hem break ke han binong kali pen ke party ka chesong binong apok langa atum si penang tini ke jai sa rong ke do sta me tum apok pek ke klem tang kam ha ta pinya ni tum hang he pin la ke dam tang long ta ni tum betang jojor jolang ka si tum rap bom lo si hala so alidar ka jai sa ta tang thek thek de identify thek thek de ajoi si alang itum ke ki haji akam han bang klem pe asi ke banji lanta tum anam hirjuli padona tum siam saraphan ba so si alang li kapang rum the pini tum siam sa kachari tingkar bianglong langdam tha song doan organizer doan social activist doan penke abarim leaders ASDC no Congress na pinangalan leaders siam sa si cherap cheto dun te alang li puan ne rat kapang rum the leaders kapang rum the alang li pan choro rete jobje asi alang li ke national leader ke eltum theklong lo pen development ta non alang li eson pen eson kem bom lo eltum memorandum ki piate eltum de lo homosti ko ra chokta bang piur lo pen kam deng bom lo e phom pen alang li ke pachun ne der thai kame eson pen eson an kam bang bom pen si alang li pachun ni pansi ne tu anu tin da ning thelo raso ning the ajoi ni si ne tum pini PS kan ruang pen tum chigo si wang lo pen ke wan jia lang tum ta dok pigla asuri amuni tum nam BJP lo machi pe open si ala tum ta chi sigbo style tum angsong kan central kan CM sa pen direction apetik ke ne tum ta la sa pang ne mo aponan de si te actually la si ne li ki putang tum bang ke jai ka tha sa ta alang li alang lo ke klem ka chera tum ke pan thek nang ji la pen ke alang li sai pa ne kali ke la so party ke dak masih juga sih. Lapen ke non ini tuh interaction program ta mesian kan si dambong mo pengke non ini tuh keklem mong tuman ta ala tangka punya denglong le anutin mata arjuna nasi nale tumbang ke mat hananji je ne tuh memorandum ke piaten arong long ke nang so nubal tower pendang lo tower pendang lo medical sub center pendang lo lahai rong ablo nangkili fungsi itu non BJP long ta chipyo lo la ke rada pansi chesong pansi ne tum ke nam chesor pansi ne tum kembom lo si apor pansi pansi development nang get nang release pansi rada pansa plangi asi pini nili lanse nili laming tong lo nasi nili laso media through pen ke karbel lo mara tum ta chini po je ni tum pan ke ni tum ke chesor je pen ke ni tum pan nang ke nam tali ni tum ding hangsi ni tum ban ke roma development nang ji kusi ni tum chipyo lo asi tim kar piang long punta asi action pen long action pen ke apa chuni pansi ne tum tani chete peklo la pen ke ipechsi tum ke kachi pe hai gali la tum ke anti development lasi laso bang ke nang tum ra tum chipe jolu dang ne lasi nang tum matha ne munthi noi lasi nang tum ta ke bang jia lang bang ke ne tum ke kai ta nang tum han welcome lo siam sarta nang tulo ne tum hane kai ta ne tum ing hake mane kai ta nang welcome lo si lansi ne lam thei tum ko